Dwi'n croesi'r bont bob dydd bron. I feel that I am Thomas Telford's successor. A mae'n braf iawn gweld yn gymaint ydy yn gymdeithas yma heddiw ar Penblwydd y bont Menai gan mlynedd oed. Mae yna bobl wedi dod o Lundan a fo mae'n pobl yr Institution of Civil Engineers a Telford oedd llywydd cyntaf yr institution. Mae hyn yn jyst yn dangos gymaint o barch gyn y diwydiant i Telford hyd yn oed ar ôl yr holl flynyddoedd. Rydw i'n peiriannydd fy hun a rydw i wedi'n cael yn ysbrydoli gan Thomas Telford. Ges i'n ddwy'n i fyny ar Ynys Môn a dwi'n croesi'r bont bob dydd bron. Mae hynna wedi dyluniadu fi i cael gyrfa fel civil engineer. Hip hip! Hooray! Hooray! So I feel that I am Thomas Telford's successor because I am the president of the Institution of Civil Engineers. And Thomas Telford was our very first president over 200 years ago. And he designed many pieces of infrastructure, including the fabulous Menai Bridge. And we're here today to celebrate the fact that that bridge has been providing a service for over 200 years. And that's certainly something to be celebrated. A beth sy'n mor arbennig am heddiw wrth gwrs ydy y bont yma, a mae pawb wedi dod yma heddiw o pob cornel y wlad i dathlu y llwyddiant Thomas Telford i cysylltu'r cymunedau o Ynys Môn i'r gweddill Cymru.